Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, March ta praw 9 ya, shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Ginjaw ginra de ni kahtep nga ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni matut manoi gasat gala majan byin nga ai hta, daw hpum yang, Khalaya 142 dap kaw na nkau mi hprawng pru mat ai hpe hkan tam jasan nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap post ni rai nga ai Pansun, Gawk Ngu Kawng, Hkala Kadawng ni hpe padang dip gasat zing madu la lu sai re. Ginjaw ginra makau hta nga ai Laja Yang Masen Kawng dap hpe March ta praw 9 ya jahpawt daw hta htim gasat padang dip zing la lu sai rai nna, Myen hpyen gumshem dap kawn, Ting Yang ngu na Laiza muklum de laknak kaba gap bang ai hte, Hka Ya Bum, Myen hpyen gumshem dap hpe mung, shana maga daw 2:00 PM ten padang dip zing madu la lu sai lam chye lu ai. March ta praw 8 ya shana hta mung, Sadung, Kampai Ti lam ntsa na Lagat Kawng Myen hpyen gumshem dap hpe mung, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni padang dip la lu sai re. Dai shana hta sha KIA masat langai dap ba kawn mung, Sumpra Bum hte Mali Yang lapran na Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 46 hpe htim gasat padang dip zing madu la lu sai hte, Sumpra Bum mare na Myen hpyen gumshem palik dap hpe mung htim gasat ai hta, palik marai 13 hpe laknak hte hpawn, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni rim zing la lu ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ginjaw ginra makau grup yin kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap post ni hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat ding yang rai nna, ginwang ginjaw dap ba shagu de mung gasat gala lam ni matut manoi naw byin nga ai lam sagawn chye lu ai. Myitkyina nbungli pa hpe March ta praw 9 ya shani, Myen hpyen gumshem dap kawn pat kau ai majaw nbungli pru shang ai lam n nga ai hpe mung shawa ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn hpa majaw nbungli pa hpe pat kau ai lam hpe gaw n chye lu ai lam, nbungli lamat dut ai salang langai ya na zawn tsun ai. Hpa majaw gaw n chye ai, dai ni hkawm na nbungli yawng hpe cancel rai mat sai, nga nna tsun shana wa ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn Myitkyina nbungli pa pat kau ai majaw, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni a matu grai yak hkak nga ai lam mung shawa langai tsun ai. Mandalay pa tu sai airport pat di, Yangon de bai nhtang wa mat ra ai, nga nna hkrun lam hkawm ai masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai laman KIA hte Myen hpyen gumshem dap ni, lani hte lani lata lana gasat poi ni matut manoi byin nga ai re majaw, Putau-u, Manmaw hte Myitkyina nbungli daru ni yawng hpe Myen hpyen gumshem dap kawn, ya na zawn pat ai lam ni galaw ai re hpe sinna shi shiga jaw da ai re. Myitkyina Mawdaw lam kaba mayan hta nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap hte KVDF AA magam jinghku pawng hpawm hpung ni htim gasat nga ding yang naw re. Myen hpyen gumshem hpyen dap kaba ni rai nga ai Hka Ya Bum, Hpun Pyen Bum, Bum Re Bum, Jaw Hpum Yang kaw na Khalaya 142 dap hte Num Lang kaw na Khamaya 438 dap ni hpe madung htim gasat nga ai re. Ya ten na gasat majan gaw shawng de Myen hpyen gumshem dap ni gasat kashun la kau ai KIA hpyen dap shara ni hpe bai lu la hkra gasat ai re lam chye lu ai. Grau nna mung shawa ni hpyen yen lataw chyinghkraw na wa ai, tinang buga de bai nhtang wa ra ai, kashu kasha ni a hpaji lam, galaw lu galaw sha lam ni mahkra ginlut wa ai hta n-ga, hkawm sa hkawm wa, shagyip shageng da hkrum ai kaw na lawt lu na matu, salawat ginjang e jaw ai hte maren, htim gasat nga ai re nga nna, KIO salang ni tsun ai hpe na chye lu ai. March ta praw 7 ya shani kaw na, jahku laman hta Myen hpyen gumshem dap ni a hpyen dap kaba rai nga ai, Hpun Pyen Bum, Hka Ya Bum hte, Jaw Hpum Yang kaw dap jung nga ai Khalaya 142 dap ni gasat zing ngut sai rai nna, hpyen bawng 200 hkawt hpe mung hkang zing da sai hte, matut nna zing la lu sai dap shara ni hpe, ginra naw jasan nga ding yang re lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Audio Jungle. Mashta praw matsat ya shana, Myitkyina Sumpra bum mawdaw lam nmaw kaba a sinpraw maga Sumpra bum hte Mali yang lapran kaw dap jung nga ai Major Awng Myu Htun, Khalaya 46 dap hpe mung KIA masat langai dap ba hpyen hpung ni htim gasat zing la lu sai hte Sumpra bum kaw na palik marai 13 hpe mung laknak hte hpawn jahkrung lu rim da ai lam chye lu ai. Myitkyina jahpui lam ntsa na Lagat Kawng ngu ai Myen hpyen gumshem dap hpe mung KIA hpyen hpung ni Mashta praw matsat ya shana gasat zing la lu ai lam na chye lu ai. Gasat gala byin ai nhtoi masum ya laman Myen hpyen gumshem dap, dap kaji, dap kaba yawng, shara hkun grup yin gasat zing la magang sai lam mung sagawn chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw N-gum la mare kaw ramma ni hpe ginhtawng wunkat hku nna, hkai sun hte seng nna, sharin ya ai lam nga ai re. Wunkat hpe N-gum la mare Catholic ramma komiti ni woi awn galaw ai re hte, wunkat hta hpun matut ai lajat, hkai bawng bawng ai lajat ni sharin ya ai re hpe chye lu ai. Hkai lu hkai sha lam hpe shara Nlum Zau Doi, htunghking lam hpe salang Na Pa Zau Awng, nawku hpung tara lam hpe di hkyen kawn sharin ya ai re lam chye lu ai. Wunkat hta gaw N-gum la mare, Npawn Hkyet, Kahtan Tu mare hte San Petru nawku jawng wang kaw nga ai, sampoi htai ngut ai ramma ni hpe jawng dat ai aten ni hpe majoi shalai kau ai hku n byin u ga ngu nna, wunkat hpaw sharin ya ai re lam ramma ningbaw shara Ntap Naw Mai kawn tsun ai re. N-gum la mare hta ndai zawn wunkat hpawng sharin ai gaw shawng nnan lang rai nna, matut nna shawng lam hta mung hpaw sa wa na masing ni mung nga ai re hte, wunkat hta ramma marai 52 tup sa du sharin hkam la ai re lam, shi sawk U Ma Shi tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.